Breaking news oh, away. Hey, social media president say somebody call her, talk say Frank Victor. Hey, una know Frank Victor now. Bluetooth mode. Wey dey saga everybody. Bluetooth connected. Wey dey call e fellow man. This one don still start again. Hey, see, you understand, wey dey call e fellow man say na adulterous man, adulterous woman. E don name all the whole women for social media adulterous. Okay. You understand? So, my people, at the end of the day, oh, yesterday, abi day before yesterday, social media president say Frank na adulterous man. Say Frank, hey Jesus. Say Frank dey jogodo, e jogodo his sister the time wey e dey Nigeria, and that one na abomination to our, how dem dey call am, to our tradition. So when I come hear this thing, my people, now I say I go react to the video, because you know say na video reactions na I dey do. Na im make me come out come say make I carry am come give una o. How una see this matter? This man wey e be say dey always dey saga people, dey say they be adulterous. At the end of the day, they say e come dey jogodo his sister. Hey, wey. So, social media president. Hey, wey. My people, when I see this video, I say na lie. I no believe. I say na lie. I no believe. Make una come hear am from the horse's mouth. No be me talk am o. That is why I wan play the video. Awabera wabijua moswo. Awabera wabijua. Awabera wabijua moswo. Okpere no ko. Okpere no gbera. Okpere no gbera e. Omoswo no gbera. Omoswo no gbera e. Na awabera awagbon. Era meme wu, iju meme wu. Na awa pe you are. Go, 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 go. Oh, wa men wo wa. Adanyo. Adanyo. Na gbofio wa gbon. Awa bi you are. Ogun ogbi you are wa o. Beri you wu la emi na. Era wu la emi. Agbon ya fi we. Wa sun wo. Ọlọ́run aláwẹ̀ gbé. Uwa mwirari. Uwa mwirari. Nuda era hie kama wewe. Uo magbon. Ye pe we mori. Una gwale kila ne ya gbera. Una gwale kila. Babi kobe be, e kobe ba no mie. Una gwale kila ne ya gbera. Otu ewe tu wodo gbera. Ewe tu gie ma. Eno gbera yo wa. Omozuo. Omozuo. Wa we bie do bie ya gbona o. Because my do bie. Wa we bie ma bie ya gbona. Eni ave, eri omo ave gbo e. Eri omo ave gbo e. Ogi oba. Ogi oba. No finu kegwa. Ogi oba no finu kegwa. Iyase of Edodedo, uro wi agbon ro wi emi. Ogi oba no finu jedo. Ogi oba no finu. Daga gbon we. Uma ti mi be. Uwe se ma. Uwe se ma. Use ma. Una do gwa le be. Una do gwa le be ogi oba. Na sungu. Erugbe we get mark ewu. Egwa. Erugbe we get mark ewu. E get mark egwa. Security keka. Erugbe ri we security keka egwa. Na wa. Uwe la finu gegwa. Ogi oba. My people. Ogi ewu. Na dey here. Wa sungu. We mwe picture pala janwa. Wa va wa wa gbon. Picture no ye na mo ke amula ni. My people, na here. He say because of say Frank Victor papa know say Frank Victor jogodo his sister the time wey dem dey Nigeria. Na im make am send people make dem go kpai e papa. Na wetin social media president talk. Na be that to my people. I wan dey react to videos. So this video, I'm reacting to it. Okay, if you like more reaction video, please comment down below, share this video, show me love, subscribe to my Facebook page, Esther Talk Show. As you do, God will bless you. God will surely bless you. Anything you lay your hand on shall be prosper. Please, guys, share this video for me. Put love and like. I would really love it. So let's listen further. The by picture ni na gbọ̀chíàn. Ni na gbọ̀chíàn. Egbe wa wọ mi. Jesus. Ọmọ agun ni. Wẹ ọmọ amaka nọ. Ọmọ akadọ ni. Ọmọ akadọ nìkan. Uteye na ọmọ ni simi lọ́wọ́. Wa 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 gbọn. Usọ ya gbu ẹ. Ọwọ yẹn wa. Uge ta wọn wẹ. Wa ya lo yẹ. This thing wey my sister talk is okay. Na true o. Na true o. Na true, my people. I sure say I'll do that one for another video because na very intelligent question na he ask. So my people, Frank Omozuo, you need to come and clear the air. You need to go carry juju if you know Duduvaga your sister. Yes, because na so you dey accuse other people. Now it's your turn. Dey accuse other people, dey call adulterous. Dey insult everybody. Everybody. You need to come clear this one. I no talk that Akobe own for this one. Because wetin my sister Isoken talk na truth. I agree with wetin she talk. The thing wey she talk make sense. Say the time wey dem dey saga her husband, why e be say dem no come settle that time? Why e be say dem no come look for settlement? Why e come be say na now? Yes, good question. Good question. My people, abeg una share this video for me. Put love and like, please. My lovely, wonderful, amazing people. Share this video, put love and like for me. Thanks so much for watching. Please, with your support, we can go far. Please, my people, share this video. As you do, God will bless you. Thank you. I love you guys so much. I love you guys to the moon, to the back, to the center, to the... You understand? You guys are amazing. All my followers, God bless you. So I'll be bringing more video for we all to learn from. You understand? So I don't think I will be coming live like before. I will be creating more content. Content is made for social media, Facebook, okay? Bye.